Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi zayyana suratal insani bihusni taqwimihi wa takdirih wa fawwada tahsinal akhlaqi ila ijtihadil abdi wa tashmirih. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبد بحسن خلقه إلى الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وجامع شمل الدين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله الذي ترجى محارمه الواحد الأحد الكشاف للكرب الزم فرائضه واترك محارمه واقطع لياليك والأيام في القرب واعلموا معاشر الإخوان رحمكم الله أن الخلق الحسن صفة سيد المرسلين وأفضل الأعمال صديقين وشطر الدين وثمرة مجاهدة المتقين والأخلاق السيئة سموم هالكة المهلكات ومحاذن الفاضحة وخبائث المبعدة عن جوار رب العالمين فهي أمراض القلوب نسأل الله العفو والعافية واحفظنا وإياكم من جميع الأمراض يا رب العالمين. معاشر الحاضرين رحمكم الله. Alhamdulillah wa syukru lillah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan karunia-Nya yang amat besar. Duduknya kita di masjid ini dalam beriktikaf melaksanakan salat Jumat adalah suatu di antara karunia Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Karena itu marilah kita syukuri nikmat tersebut dengan selalu berusaha meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang tentunya dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan duduknya kita di masjid ini dalam pelaksanaan salat Jumat tercatat dari golongan orang-orang yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Al-akhlaqul hasanah atau budi pekerti yang baik adalah sifat atau watak para rasul, amalan utama orang-orang yang hatinya bersih, juga separuh daripada agama dan hasil mujahadah orang-orang yang bertakwa. Sebaliknya, al-akhlaqus sayyi'ah, budi pekerti yang buruk adalah racun, pembunuh dan perusak kehinaan yang dapat mempermalukan serta dapat menjauhkan seseorang dari Allah Subhanahu wa taala. Dan perangai yang buruk ia adalah penyakit hati yang sangat berbahaya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita dari penyakit tersebut. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Kita dapat saksikan banyak sekali anak-anak muda yang tatkala berbicara baik itu kepada temannya, baik yang lebih kecil atau darinya ataupun orang yang lebih tua dengan kata-kata yang kasar, bahkan kepada orang tuanya sekalipun, apalagi dengan orang-orang yang lemah,
karena merasa lebih tinggi ia perlakukan orang tersebut dengan kasar, terlebih-lebih tatkala ia mempunyai kesalahan. Karena itu jauhkanlah sifat-sifat tersebut sejauh-jauhnya. Dalam hal ini Al-Imam Hasan Al-Basri mengatakan, man sa'a khuluquh adzaba nafsahu. Barang siapa yang buruk peringainya, maka ia menyiksa dirinya sendiri. Bahkan sekalipun ia rajin beribadah, jika perangai seseorang buruk, maka kehinaanlah tempatnya, sebagaimana dikatakan oleh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik, innar rajula la yablughu bi husni khuluqihi a'la darajah wa huwa ghaira 'abid wa yablughu bi su'i khuluqihi asfala darkin wa huwa 'abid. Seseorang dapat mencapai derajat yang tinggi dengan budi pekerti yang baik meskipun ia tidak rajin beribadah. Sebaliknya, meskipun seseorang rajin beribadah akan tetapi perangainya buruk, maka ia akan ditempatkan dengan tempat yang hina. Karena itu beruntunglah orang-orang yang selalu berusaha demi untuk membersihkan hatinya dari budi pekerti yang buruk, dan merugilah jika budi pekerti yang buruk tidak dihilangkan pada dirinya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sesungguhnya beruntung orang yang mensucikan jiwa, dan sungguh merugi orang yang mengotorinya. Jadi dengan mengobati penyakit hati, jiwa menjadi bersih, dan dengan mengabaikan pengobatan hati, membiarkan akhlak yang buruk pada dirinya, jiwa menjadi kotor. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seraya memujinya dan memperlihatkan nikmatnya kepada beliau, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh engkau benar-benar berbudi pekerti yang luhur. Suatu ketika salah seorang dari sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang budi pekerti yang baik. Beliau pun membaca firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rif anil jahilin. Jadilah pemaaf, perintahkanlah seseorang untuk mengerjakan kebaikan, dan berpalinglah dari orang-orang yang bodoh. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, huwa antasila man qata'aka wa yu'tiya man haramaka wa ta'fu amman zalamak. Budi pekerti yang luhur atau budi pekerti yang baik ialah menyambung silaturahmi kepada orang yang memutuskannya darimu, memberi kepada orang yang tidak mau memberi kepadamu, dan memaafkan orang-orang yang menzalimimu. Itulah budi pekerti yang baik yang dipesankan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Sebetulnya baik atau buruknya budi pekerti seseorang bukan hanya dapat dinilai dengan perkataannya saja, akan tetapi dengan pergaulan dan tingkah lakunya sehari-hari dalam bermuamalah dengan yang lainnya. Hanya saja perkataan seseorang adalah suatu cermin yang nampak baik dan buruk budi pekertinya seseorang. Seseorang yang berusaha membaguskan budi pekertinya berarti ia sedang berusaha mengokohkan agamanya. Begitu pula sebaliknya, seseorang yang sembarang atau semaunya dalam berbicara tanpa melihat apakah dengan pembicaraannya dapat menyakiti seseorang atau tidak, ia tidak memikirkan akibat keburukan dalam pembicaraannya, maka secara tidak langsung ia telah merobohkan agamanya. Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu wa arda berkata, likulli bunyanin asas wa asasul Islam husnul khuluq. Setiap bangunan mempunyai pondasi, dan pondasi Islam adalah budi pekerti yang baik. Dari Atha berkata, martafa'a man irtafa illa bil khuluqil hasan
walam yanal ahadun kamalihi illa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Fa aqrabul khalq ila Allah azza wa jalla as-salikuna atharahu bi husnil khuluq. Tidaklah seseorang berkedudukan tinggi kecuali dengan budi pekertinya yang baik, dan hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mempunyai kesempurnaan budi pekerti. Karena itu orang yang paling dekat dengan Allah adalah orang yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan budi pekerti yang baik. Karena itu ma'asyiral hadirin rahimakumullah, marilah kita berusaha untuk memperbaiki budi pekerti kita dengan budi pekerti yang baik, santun dalam perilaku sehari-hari, dapat menahan emosi, memaafkan kesalahan-kesalahan orang-orang yang berbuat salah kepada kita, tidak menghiraukan kesalahan orang lain yang berbuat keburukan kepada kita, sehingga tertanam pada diri kita kecintaan dengan saudara-saudara dan kawan-kawan kita, dan dijauhkan pada diri kita sifat kebencian. Karena seseorang teman mempunyai hak juga yang harus dijaga dan dipelihara, sebagaimana disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min sahibin yashabu sahiban walau sa'atan min naharin illa su'ila an suhbatihi yaumal qiyamah hal aqama fiha haqqullahi aw adha'ahu." Tidaklah seseorang pun berteman dengan seseorang kawan meskipun hanya sesaat, melainkan ia akan ditanya tentang persahabatannya di hari kiamat. Apakah ia telah menunaikan hak persahabatannya itu dengan baik, ataukah ia menyia-nyiakannya? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan pertolongan kepada kita dalam memperbaiki akhlak budi pekerti yang mulia dalam kesehari-harian kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala meluluhkan hati kita agar dapat saling memaafkan kesalahan orang-orang lain, sehingga tidak keluar dari dunia ini kecuali dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wa inna ahsanal kalam wa abyanal nizam kalamun man la yakhfa alaihi al-khafiyah. Allah Subhanahu wa taala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنات عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر من يومنا هذا إلى يوم المحشر. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا أما نهى عنه وحذر
واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحاب خير أهل الدارين ورضي الله تبارك وتعالى عن خلفاء الراشدين الأئمة المهتدين ساداتنا ذوي القدر الجلي أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن أصحاب رسول الله أجمعين وأزواجهم الطاهرين أمهات المؤمنين وأهل بيت الطيبين الطاهرين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر وأهلك من في هلاك صلاح المسلمين اللهم ادفع الفتن والمهن والبلايا عنهم يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة